Pakai deh, pakai jauh pakai tak. Đâu có mình sẽ một chúng ta sẽ là xem tập tập hay những thứ này không ya thôi còn trước ai có luôn ngủ ai rất vâng. Salah. Tunggu. Iya. Monggo Bu. Aku udah pesen banyak coklatnya. Kan itu kalau tidak ini. Đi theo định không phải là con nào. Nhưng đã đi theo đấy. Ini cara belum nước nào trở tay sắp không thằng ấy ăn phải chút rồi bisa lihat video lo kawan ada yang tapi dari Eman ada yang komputer sebenarnya ni Kontinent Kishnupur constituency by Khobjak chini Holodia bisi mane belai durgam অবস্থা খুব কষ্টব তঙ্গ বিসিনি বড়রক আর ni bisingo chini hate dopana hamjangnai chini active worker chini borm ganang chini toren bo bin nukungo belai sak hamya boni soi hamya tai bini bihi besa ekdom hamya bai chaya bai amon bagui khanaman log login asi no jaga chungno report hoka chini bisini chairman borm ganang chini budrai tai o jaga tong chini an block member chini dasondi tai chini mandai chini active leader chini borm ganang chini manus tongo tai chini logi tong chini Dr. Bidas am haikano chini joto to chini Kishnupur ni jara chini leader rok khaganang maya gana Holodian bisini borok je khosa khoni mansak bin nukungo phaichuba phaikya amon bagai belai hambai maya poro chini Holodian bisini chini je active leader no borong bising penyo tini jano goi khobor mane khosa khoni rang je soba laimani belai kha kasangkha amon bagai jotono no hambai maya poro mone norok tai kubini jagarong ni bo khaimano ka angkai tini wo koita jagarok visit khaigena je norok hamjak kong ya farmani kangsa khatir pra rajyo ni bisingo asapino tipras kharok no sangmung riwoi tini berelai tonglai jau norok je lokmani bisingo boro boro jaga norok tini visit khaifake hambai chini bubagra sawo sungno je chini bini senapati ngai kam khainai dopane tingai kam khainai no dagi woi tongo bo sob somoi no philo korongoi tongdi grawo no korongoi tongdi grawo ni je samung humung je suk yang thon ka hamung thon grawo ni je nobar kisil nobar tongma haikana tongoi tongdi jotoni gana won tongoi tongdi hne chin bubagra sawo amon bagai tinin dinni salo jeng ora phaima hanya jeng kaka phungo ba hanya jeng kaka sara edi sibilesa thang phaika o jaga chini bukhuk juk tumor plus bohogo pathor din kolong ramboi borang kering bagai
najagai maya angkai oboni sekang no bo ek hapta age nogo sopa ke kherang bar hospital chini aro chini yam sarbo bonon naikol kha suba kha haipano 31 tarik bini pathor operation nai amon bagai chung jesang mansak bini bukhuk chin kakra sora bisini chin bukhuk jung tal jengamo Shivani Rani Debramano chung thangai chubai paika bini e singa angkai 29 year 29 bosor ngai tongo binu khungo bosong jesang mansak tini thangai nai suba laikha hambai Sarno bela-bela ke hambai Hambai tako normi bisingo tini sarjong na lungkha je khaganang maiganang je bobagrani senapati hisabe borok tini jora khaksangai khatoroi ti prasa hasteni je lukurok na asatini hamja kongroi tongo abono yak ba yak romboi je hibai tongmano nukoi ni khawo tini sarjong na obo haini ni logi engge basa phaimani nini sugya jora wo sarjong tini khaksangai basa phaimani nini khawo bahai ma tong hatam sana musong oh hambai media peren mo chini holiday bisini chairman tin sar budrai chini 29 Krishna kuni block president tin sar mohen chini block member chini sarsondi tini ko tei tongwayo dol abang belanya borong te hambai mari wo tam bagai hengkai ti prasana asuk hamjang mane asuk maya ganang asuk kha ganang je ani nogo problem khawai borok no sakha neng khawai te nokungo osuk bisuk je nosto posto je kotorko mungmano borok tini ana kisi sapano de mansa kha ganang ba hamjang mane bisingo borok no suba phaika ang bele pai phle hamba tin sar moino tin sar budra chairman tini bisini sini block member ang borok no black khabai ko hamba janogo mo haike ti prasana je hamjagui je kono osuke help family bagai ang pai phle hambai ani bkhawai ekdom खुशी जे मान माने बाबो खुशी खा सुको करी बरो बताम भया बा एते किनो ti prasani logi तिप्रासानी इंगै तिप्रासान लगे सामो बासा थाने आं एकदम खुशी आं तीन सामना बेला हम बजानो तीन चेयरमैन साहेब ना बेला हम बजानो तीन ब्लॉक में बनो बाय hambai